Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. I atu ah kan secretary pa nih a chim bantukin atu caan ah hin kei zong caan ka hmuh khawh ve caah tampi lawmhnak ka ngei. I hmasabik ah Pathian sinah lawmhnak chim ka duh. Cun kan Laimi dihlak atu tan i thawngṭha aa hrawmmi dihlak sin zongah lunglawmhnak chim ka duh i cun a hlei in pakhat chimchih ka duhmi cu kan hnulei ah kan nu nih a kan thihtak lio ah thlan ah tampi nih ruakvuinak ah nan kan telpi i cu ahcun vai nan ngaihchiatnak nan rak langhter i nan chawva lawng si loin nan minung hrimhrim in nan kan chuahpimi kan hmuh tikah khan tampi lawmhnak ka ngei i pumpak in hohmanh kan chawn kho ti hna lo i atutan ah hin kan i lawm tuk timi kha van langhter ka duh. I thawngṭha lei ah kan kal colh ko lai i tutan ah hin thawngṭha i hrawm hna usih ti ka duhmi cu hmasa bik i hla kan van theih bantuk khan atu kan caan hin nan dihlak in nan theih bantukin kan caan hi caan chia ngai si i daithlang hoi hna in kan um sual maw, ruat manh loin kan um sual lio caan ah hin kan caan hoi hna a dih sual lai maw timi kha ruat bu tein kan caan hi hmang hna usih ti kha hmasabik ah chim ka duh. I atu nai hla te kha Kawlram ka rak tlun lai te ah ka phuahmi a si i atu kan caan he hin aa kaih ngaingaimi a si caah khate kha van ruat ṭhan dingah ka van i thimmi si. Mau le rua bantuk men kan si, pangpar bantuk kan si. Chikkhat te ah kan liam lai i kan par ṭhan ti lai lo, kan chuak ṭhan ti lai lo. Cuacun kan nun caan tawi te ah hin thil ṭha zeidah kan tuah khawh, zeidah Pathian ca zeidah kan i pek khawh, zeidah kan tuah khawh timi kha a biapi ngaingai. Cucaah cun nihin ni kan thawngṭha zong hi nihin ni thawngṭha aa hrawmmi kan dihlak caah hin kan caan, caan sunglawi kan ngeih lio te ah hin ṭha tein a kan hnenter khotu le thazaang kan petu si hram seh timi kha ka thlacamnak a si. I nihin ni a biapi bik i chim ka duhmi cu Bawipa caah hin zei thil ṭha dah kan tuah khawh? Bawipa caah hin zei thil ṭha dah kan tuah lai? Mah cu nihin ah hin i ruat ti hna usih ti chim ka duh. I Bawipa caah thil ṭha ti kan ti tikah hin Bawipa thangṭhat le Bawipa ca i rianṭuan timi hi amah Bawipa kong he a ṭha te kan theih lo si ahcun, kan Pathian kong he a ṭha te kan theih lo si ahcun, kan Pathian hi a zeiset hen a si, zei he zei Pathian he kan biak, zei bantuk Pathian dah a si timi kan theih lo si ahcun zeitin hmanh in thangṭhat khawh ding hi a fawi lo. Kan Pathian i a sining, kan Pathian i a thinlung put, minung ca i a thinlung put, minung a kan dawt ning, kanmah private hrimhrim, kanmah pumpak hrimhrim Pathian nih a kan dawt ning, cun kan ca i a ṭhat ning, kan ca i a khuakhan ning, cun kan ca i a timhtuah ning vialte kha kan theih hnu lawngah hin Pathian hi thangṭhat khawh a si, Pathian hi lawmh khawh a si. Kan biakmi zong hi a hmaan tein biak khawh a si. A Pathian min theih thamtham in cun Pathian min cu theih cawk ding zong a si lo. Biakam Hlun hawi hna cun El in a thawk i Elion an ti, Elohim an ti, Ehion an ti, cun Jehovah an ti, Yahweh an ti. A min hmanh hi hlan lio cun an chim ngam lo i Pathian min hi an ṭihzah tuk i a min hmanh hi rak chim ngam lomi Pathian a si. An rak biak zong ah hin Pathian hi biak sawsawh zong in an bia ngam lo i thluachuah hmuh an duh tikah an kut hi hiti hin an tuah i cunglei ah an hlorh. An hlorh i Pathian lawnglawng kha an ruahnak kha Pathian sin lawng an chiah. Thangṭhat an duh tikah an kut hi ti lei hin an mer i tihin Pathian hi Pathian sinah hin an thangṭhat. Cun thla an cam tikah. an bok i an cal, an hmai le an cal le an khuk le an zeizong te kha vawlei tawng dih tiang in Pathian hi an biak. Cu tluk tiang cun hlan lio i Pathian a biami hna pawl nih Pathian hi an rak ṭihzah i an rak biak kha kan hmuh. I cucaah cun Pathian hi a min tiang hmanh hi an rak chim ngam lomi Pathian a si. Kan Pathian a sining hi Biakam Hlun chungah kan zoh si ahcun Pathian nih zeizong vialte a hmurka khat a hmurka kaa khat in bia fang khat in siseh siseh a ti mi zeizong vialte a kan serpiakmi vialte a huham i a hmurka huham a ummi vialte kha kan hmuh. Cun Biakam Hlun ah Pathian nih Adam le Eve kha a sermi minung hna kha a nawl an ngei lo i lam an pial tikah a va kal riangmang i a va kawl hna i maw mipa maw Adam khuika na na um tiah amah hrimhrim nih khan a va kawl hna. Cuacun mission rian a thawktu hi amah Pathian hrimhrim kha a rak si. A Pathian nih zeitluk in dah minung hi a sia a herh i zeitluk in dah a dawt timi kha Biakam Hlun hrimhrim han a fiang tein kan theih a hau. Zeitluk in dah Pathian nih a hnak kar ah hin minung hi a rak kan tenh cang timi kha a fiang tein kan theih a hau. Mah cun Pathian nih khan minung kha amah lawng um hmanh a siang lo i nupi zong kha a van serpiak i cuticun nuam tein um hna seh tiah a ti i amah sinah khan amah he tlongleng ṭi dingin minung kha a ser ti kha kan hmuh. Pathian hi thangṭhat lawng hmanh si loin minung he tlongleng ṭi dingin hawikom si khawh dingin nifatin te aa chawbia aa chawn kho dingin Pathian nih hin minung he a kan duhpiakmi si. I cucaah cun Pathian nih zeitluk in dah minung hi zei bantuk thinlung in dah a ser i zei ruahchannak in dah a ser i a hramthawk tein zeitluk in dah a dawt. Isaiah chungah cun minung a dawt ning hi Pathian nih minung a dawt ning hi tampi a ṭial i nu nih a hnuk a dinhmi a fa khi a philh zong a philh men lai, sihmanhsehlaw keimah nih cun kan philh, zeitik hmanh ah kan philh kho hna lo tiah a chimmi bia kha kan hmuh. Cun a sermi minung hi Pathian nih zeitluk in a dawt, minung sin i a dawtnak hi a thuk tuk timi kha a fiang tein kan hmuh khawhmi si. Fing le tlang hmanh khi an i ṭhial ko hnga, sihmanhsehlaw kan dawtnak cu zeitik hmanh aa ṭhial lai lo ee, a ti. Hosea chungah cun kei cu kan hlawk kho hrimhrim lo. Zeicahtiah kei cu minung ka si lo, kei cu Pathian ka si caah a si ee, tiah fiang tein Pathian hin a chim. Cucaah cun Pathian nih a kan dawtnak hi kan theih hmasa lo a si ahcun Pathian hi zei bantuk Pathian dah a si timi kha kan theih hmasa lo a si ahcun Pathian hi thangṭhat khawh ding zongah a fawi lo. Cun vei ah a biak zia zong kan thiam lo. A min lawnglawng han kan buai men lai i a rian ah han kan buai lai lo. Cucaah cun Pathian hi a sining te hi hmasa bik ah thei hna u si tiah chim ka duh. I mah hnu cun Pathian nih a prophet in a kan kawl lengmang i prophet kha thawngṭha kan chimter lengmang i mi sihmanhsehlaw minung nih cu prophet hna zong cu an that lengmang, an thah lengmang hna i Pathian lei ah minung kha kan i mer khawh lo tikah hmanung bik ah a fapa Jesuh tiang in amah kha Jesuh ah a rong i cang i incarnation a tuah i Pathian kha minung ah a run i cang i cucaah cun vawlei ah a rong ṭumnak kha si. I Jesuh kong zong ah hin a min a min kong te hna an buai lengmang ding sing lo. Jesuh zong hi vancung um lio ah Logos a ti, the words a ti, Emmanuel a ti, Christ a ti. Voi nama min cun vawlei cung a phanh tikah a min a sakmi cu Jesus a ti, Jesuh ti kha si ko i a min a min ruangah hin buai ding kha kan si hrimhrim lo i Pathian a sining tu kha theih ding kha kannih caan a biapi ngaingaimi si. I mah ca cun fapa i ran i can tikah incarnation a tuah tikah vancung i um lio cun a min kha cu logos, the word ti lawng kha a rawh hman pengmi si. Cun Christ timi kha cu a buaina mah min kha a si i vawlei cung a min kha cu Jesuh timi Jesus ti kha a si tikah incarnation a ran tuah tikah cun amah Pathian kha minung ah a run i cheu. Hi zei he dah ka tahchunh tawn mi vialte nih theologian pawl nih an ṭialmi hi tam ngai ka rel i Pa le Fa le Thiang Thlarau an i pehtlaihnak ning le an rianṭuan ning kong hi ca tam ngai ka rak rel i pakhat a fiang tuk i ka hmuhmi cu minmei le ruah le minmei le ruahpi le tikhu mah mah hin a tahchunmi ah khan a fiang bik rua tiah ka ruah i minmei cu kip ah universe a dihlak in minmei cu a um ko i minmei a umnak paoh cun ruah a sur i minmei um lo cun ruah zong a sur ve lo i ruah i a ron i can tikah cun ti ah a rang i cang i mi vialte nih cu ti cu din khawh a si. Kan i kholh khawh, cun thil zong kan suk khawh, kan din khawh, a phunphun ah kan, kan hman khawh. Kan hnawm vialte kha cu ti nih cun a tleng dih, a kalpi i a thuk bikmi rili chung tiang in a kalpi. I ti a ron i can tikah cun a cung in a luang ti lo i a niam biknak hmun in a luang. Tlang cung in a luang lo i hor thuk bik in a niam bik in a luang i kan sualnak vialte kha a kalpitu ti khan a rong i cang. I cu bantuk cun Pathian kha a sannak bik ah a ummi Pathian a si ko nain minung i a ron i can tikah cun a niam bik in a chuak i a niam bik in an hrin i a niam bik in ke kawl nih hning chia chin miasua ke toidornak in vawleicung han rian a ṭuan i a niam bik in a nung i a thih tiang zong ah a fak bik in thihnak a tuar i kan sualnak vialte kha cuti cun a kalpi i kan a kan thiantertu Pathian ah khan a rong i cang. I Jesuh Khrih a nunnak cu kan Bible ca chungah hin a fiang tein kan hmuh i kha Jesuh Khrih a nunnak kha kha ti a tahchunmi ah khan a fiang bik. I ti nih khan kan sualnak vialte a tlenh bantuk khan kan sualnak vialte kha Fapa Jesuh a ron i can tikah khan kha a thisen nih khan a kan tlanh dih timi kha kha ca nih khan a fianter. Cun Pathian a hmaanmi ngaingai a si tikah cun vawleicung ah khan ti in a um lan ṭhan lo i tikhu ah a cang ṭhan i ti paohpaoh hi a khu ah a cang dih i a cungah a kai dih ṭhan. I vancung a phan ṭhan i atu ah hin cu a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih cu khika dah um kan ti si ahcun Pa i orhlei kap ah a um. Pa i orhlei kap ah a ṭhu i zeidah a tuah kan ti si ahcun atu i a fale ca hin a minung ca hin nifatin te thla a kan campiak, Pa sinah a kan nawlpiak. Minung kan si ca vawlei cungah hin tlamtlin lo tam tlamtlin lonak tam tuk kan ngei rih. Nifatin te kha Pa sinah a kan nawlpiak ee tiah Cathiang kan hmuh. I cucaah Pathian a sinak kha a ṭha tein kan theih hmasa lo si ahcun Pathian hi thangṭhat khawh zong a si lo i a rianṭuan khawh zong hi a si lo timi kha hikan kan hmuh. I kan Bible ca kan van hika hin Bible ca tlawmpal te ka van rel ta lai i cu Pathian nih cun a sining kan theih hnu ah zeidah a kan duhpiak timi kha hika hin kan van rel cang lai. Pathian nih a kan duhpiakmi cu mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak kha hngal hna seh ti a duhmi Pathian kan khamhtu nih hi thil ṭha hi a duhmi a si a ti. Pathian nih thil ṭha a timi cu mi vialte nih khamhnak hmu hna seh, biatak hi thei hna seh ti kha a duhmi si ee ti. Cu Pathian a sining kan theih hnu lawnglawng ah khan hi thil ṭha hi kannih zong nih khan tuah khawh, theih khawh ve a si. Cun cu Pathian nih cun cu kan Pa Pathian nih a kan tinhpiakmi hi hlan liopi in minung he a kan tinhpiakmi um ṭhiamṭhiam i cucu Efesa ngan pakhat a hme panga le paruk chungah khan Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awk kha a rak timh cangmi le a duhmi a si. Pathian nih a duhmi hi hlan liopi in rak timh cangmi kha si. Vawleicung minung duhmi cu theih a har ngai, sihmanhsehlaw Pathian nih a duhmi cu hika a fiang tein Baibal ca nih a kan chimh dih ko. Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin thangṭhat ko u sih. Zei ruangah dah Pathian hi kan thangṭhat lai? Hi a laksawng ruangah a timmi a kan timhpiakmi ruangah hin thangṭhat ding a si. A dawtmi a fapa in a kan pekmi a laksawng caah hin thangṭhat ko u sih a ti. Cuahcun Pathian nih a kan dawtnak hi theih hmasa lo ahcun thangṭhat khawh zong a si lo, a rian ṭuan khawh zong a si lo, a rian kan ṭuan e kan timi zong hi a leng zoh dawh men a si ko lai. Kan thinlung tak aa tel lai lo. Cucaah cun hmasabik i kan theih dingmi cu atu nai i ka van chim bantuk khan Pathian nih a kan timhpiakmi, Pathian nih a sining, Pathian nih a thinlung, Pathian nih a ruahnak, cun atu zong ah hin atu tiang zong ah hin Thiang Thlarau in i can cang hnu ah zeidah kan tuahpiak rih? Zei ruangah dah Pathian sinak kha tlamtling in a dihlak tein aa lak rih lo? Pa orhlei kam ah zei ruangah dah a um? Pathian cu ka rong ṭum lai tiah kan Bible ca chungah second coming parousia caah fiang tein Bible ca chung a ṭial bantuk in rong rong vawlei cung rong ṭum ṭhan ding ah pa orhlei kam ah atu hi a um rih. Ngakchia bawhkeh bantukin a keuh ṭhan ti lai lo, chuak ṭhan ti lai lo. Amah Pathian a sining bakin vawlei cungah hin a rong ṭum lai. Cu ruangah cun pa orhlei kam ah atu tiang hi a kan hngahnak si. I cu caan cu a nai cuahmah cang. I nihin ah hin fakpi in thawngṭha bia a theitu u le nau hna nih van ruat ṭhan hna usih ti ka duhmi cu Pathian nih a kan tinhpiakmi a rian hi fak deuh in ruat cang hna usih timi kha chim ka duhmi si. I kan theihfian khawhnak deuh ding caah keimah i ka theih bikmi ka pa le keimah kong hin van fianter ka duh. I ka pa hi ralkap chungah bawi pakhat a rak si ve i sihmanhsehlaw nupi le fa kha zawn a ruah tuk caah a pa zong kha a nu le a pa kha hlanlio cun bawipi bawite an ti maw kha bantuk puai kha tuahpiak a duh hna caah a kirtak riangmang i a rak tlung. A nu le pa zong cu puai a tuahpiak hna. Kanmah a fale zong kha ka fale siang ka kaiter hna lai tiah aa timh bantuk tein siang a kai a kan kaiter. Har ngai in lamrian palak ah Hakha kanlan khi a rak tlaih i cuticun a fale vialte siang a kan kaiter dih. I khakha kanmah nih lettu in kan hmuh tikah cun amah zong nih kan kan hmet lio kan ni theih hlan i a sining vialte kha a kan chimh tikah hi bantuk nanmah kan ruah hna caan dakaw nu le pa kan dawt tuk ruangah dakaw cu bantuk bawi hmanh cu ka chuah tak i bawi rian cu ka chuah tak i vei ka rak tlunnak si cu ti a kan chim tikah khan khalawng ah khan ka pa kha upatnak kan pek khawh deuh, kan thangṭhat khawh deuh. Cun kan ca i a ṭuan ning kha kan hmuh tikah khan, kan ca i a ṭhat ning kan hmuh tikah khan pei kan sunlawiter deuh cu. Pathian hi a sining kan theih taktak ṭung lo i a min sawsawh men in kan buai i si ahcun a Pathian min sawsawh, a Yahweh min sawsawh, a Jesuh min sawsawh kan buai si ahcun kha cu pakpalawng a si. Cuacun Pathian a sining a kan timhpiakmi a duhnak a rian a kan ṭuanpiakmi kha fiang tein thei hna usih. I cuticun ka pa nih cun a kan cawm i sianginn kaiter tikah atu tiang ka philh khawh lomi cu zanlei fatin te caw le rang kan a ka fial i sihmanhsehlaw ka hawile bawlung an chuih tikah voikhat cu bawlung ka chuih ve sual i ka philh. I ka rak kir bawlung in ka rak kir tikah bawlung chuih ka rak kir tikah cun khua a tlai cang i caw le rang cu amah nih khan a kan dih cang. Inn cungah ka kai ngam ti lo. Ka pa nih a ka velh lai ti ka phang. Ralkap a si ca khan a mei velh zong a fak i ka kai ngam ti lo. Thlala ong in a ka auh, rak kai, kan ngaihthiam, kan vel lai lo eh a ka ti. Sinan ka kai ngam lo, inn tang ah ka ṭhu ko. A hnu bik ahcun a rak ṭum riangmang i ka liang tein a rak ka tlaih i ka fara inn cungah kai hna usih, inn cungah bia kan chim lai a ka ti. Eh, inn cungah pei a ka velh ko lai hi ka ti. Khuika le kal awk ka thei fawn lo i inn cungah a ka kaipi. Bia a ka chimhmi cu atu tiang kan nunnak a ka sersiamtu an aa cang. Mah bia a ka chimhmi cu zei a si tiah cun ka fa nihin thawk in bawlung na hawile sinah chuih ko. A hlan i na hawile bawlung an chuih lio i rian kan fial tawnmi hmanh kha ka ruat tikah ka lung ṭha lo tuk. Atu ning hin zanlei fatin te na hawile sinah bawlung chuih ko. Hawinak zong an thiam i zuam a ka ti. Cun ca zong i zuam. Caan, caan aa zuam lawngah nan nunnak ah hin biapi bikmi rian na ṭuan khawh lai. Na nunnak a biapi bikmi cu cathiam hi si lai a ka ti. I mah bia nih khan ka pa bia nih khan a ka sersiam tikah ca zong kaa zuam deuh. Bawlung zong kha kha bantuk in ka pa nih a ka chuihter tikah pei kha bantuk in bawlung chuih zong tlawmpal kan han thiam deuh. Ca zong kan han thiam deuh i hi bantuk i catang ngei tete kan han chuah khawhnak zong khi ka pa dawtnak ruangah a si. Cacun dawtmi u le nau hna, kan Pathian i a kan tinhpiakmi, kan Pathian i a thawhkehnak le a kan timhpiakmi le a ruahnak le kan ca i rian a ṭuanmi a temhinnak vialte kan ruah ṭung lo le khaning kan kal ṭung lo cun Pathian hi a thangṭhat zuzu zong kha a fawi lo. A min sawsawh in cun thangṭhat khawh si lo. Ka pa a min Thanghmun ti sawsawh khan cun zeitin hmanh nan thangṭhat khawh ding a si lo. Asinain a sining taktak theih lawngah khan thangṭhat khawh a si. Ni ni thawngṭha a hrawm i u le nau vialte zong ca kan duhmi hna cu Pathian a min lawng han buai hna hlah usih. Pathian nih a kan timhpiakmi hi ṭha tein tuah hna usih. Atu na Bible ca ka rel cang. Pathian nih kan timhpiakmi cu mi vialte nih khamhnak hmu hna seh, thawngṭha hi thei hna seh, biatak hi thei hna seh ti kha Pathian nih a duhmi si a ti. Pathian a duhmi le kannih kan duhmi aa khah lo sual ahcun a poi ngaingai lai. Voi tampi cu kanmah popular nak lawng hi kan duh ṭheo i minthan lawng hi kan duh ṭheo i Pathian a duhnak kha kaltak a fawite. Pathian rianṭuan le hlasak le khuai sak te hna zong hi kha bantuk khan tuah a fawite. I keimah pumpak nih ka tonmi zong si. Caan saupi hla kan ṭuan tikah cun hika MIT kan kai lio zongah male voice kan ti pali hlasa aw ṭha ṭha ka sawm hna i hla kan sak lengmang tikah popularity in kha bantuk in hlasak te hna kha fawite. Ke a khan a ngan deuhmi le a cice deuhmi paoh ah khin hla an kan sakter i Herbert and Friends an ti an kan auh i hla kan van sak ti khan kan i nuam ngai, kanmah zong kan i nuam. Mirang hla zong kha kan hnan ka ngai ka duh paoh in ka tial i a hmaan mi zong um, hmaan lo mi zong um. Kan hoi sai a ṭhan kan ti kan kut an kan tlaih i kan kan i lungsi ngai. Khi bantuk men khin Pathian hi thangṭhat a fawi tuk. Cun khi bantuk men khin nung ti hna hlah usih. Zohdawh men i lam zong khi a fawi te. Cucaah cun zohdawh men zong in lam hna hlah usih. Zohdawh men zong in hla sa hna hlah usih. Pathian nih a kan tinhpiakmi a ruah ning, Pathian nih a dawtnak hi kan theih lawnglawng ah hin Pathian hi thangṭhat khawh a si. A hmaan tein thinlung tak in thangṭhat khawh a si. Ka pa nih inn cung in a rung ṭum i a ka kaipi i bia a ka chimhmi atu tiang te i cun zingka te na tho lai a ka ti. Zingka ka thawh khawh lo sual si ahcun tiki khoi hna zong khi a rai a ka taih ko. Lau lengmang an a ka tuah. I khan i khan pei ka nunnak hi a ka sersiam cu atu ah hin ka pa nih kha bantuk thil kha a duh, kha bantuk thil kha a duh lo timi nih khan pei ka nunnak hi a ka sersiam deuh cu. Ka pa Thang Hmun timi a min nih khan a ka sersiam mi si lo. Cucaah cun atu ka pa nih rawl nan ei tikah bu tlang khat te zong nan na, na, nan zuah ta lai lo, nan ei dih lai. Zeitik hmanh ah rawl nan hlonh lai lo. A rak timi te hna, zingka te nan tho lai a timi te hna, cun amah pumpak in khual a dawtmi te hna, kan nu le kan pa nih khual an rak dawtmi te hna, kanmah nih zeitin hmanh dawt lo kan um khawh hna lai. I kan chungkhar a rak kan theimi nih khan cun an kan ti lengmang. Kan inn hi mihrut an rak tam ngai i pahnih pathum, caan caan cu pali panga zong kan um. I mihrut umnak inn pei si ko hi an kan ti peng. Kan nu le ka pa nih mihrut an rak dawt tuk hna i kan sin an phanh hnuan kal an duh ti lo. Kan nu le ka pa an nun chung vialte mihrut hi kan sinah an um. Cu bantuk khual an rak dawt le mihrut an dawtmi te hna kan hmuh tikah zeitin hen kha bantuk kha dawt lo in kan um khawh ve hna lai. Kan nu le kan pa nih an dawtmi hna cu kan dawt ve hna pe hau cu. Cacun Pathian a dawtnak hi kanmah hrimhrim nih kan hmuh a hau. Pathian a thinlung hi kanmah hrimhrim nih kan tep a hau. Pathian a Pathian nih a ṭuanmi hi kanmah hrimhrim nih lettuih hrimhrim in kan hmuh a hau. Mah lawng ahcun kan mission rianṭuan zong hi a hmaan lai. Kan Khrihfabu kal dan zong a hmaan lai. Kan thangṭhat dan zong hi a hmaan lai. A hmaanmi zumhnak biaknak a si lai. I Pathian nih mi vialte nih khamhnak hmu hna seh timi cu Pathian a duhnak a si ee tiah hika hin cathiang ah kan rel cang bantukin Pathian nih hmasa bik i a chimmi zong hmasa bik a ṭuanmi rian kan zoh si zongah mission rian a si timi cu fiang tein kan hmuh. Adam le Eve sinah a kal i khuika dah nan um tiah a kawltu cu amah Pathian ṭhiamṭhiam a si. Mission rian a thawktu cu amah Pathian si. Cun tefa tampi in kar u law ti minung a ser tikah be fruitful and multiply a ti. Thlarau tefa kha a chim duhnak si. Zeiruang ti ahcun hmasa bik a sermi minung kha thlarau tefa an si. Thlarau tefa karhter u ti kha si ko. I cucaah cun kha Pathian nih a duhnak kha kannih nih tlinter awkah hitin ṭhut sawsawh ngah lo. Kan Khrihfabu men i ṭhut sawsawh ngah lo. Kan sining i cinat men sawsawh na ngah lo. Pathian a sining, Pathian a thinlung kha kannih nih kan theih a hau. Kan chungkhar hmanh ah TV pakhat kan i chia i kan duhmi aa khah lo si ahcun a piahtana ciang. Upa nih zatlan te hna zoh an duh, tlangval nih bawlung chuih zoh an duh, ngakchia nih cartoon te hna zoh an duh si ahcun TV pakhat hmanh i family pakhat hmanh nih an zohmi an duhmi aa khah lo si ahcun an piahtana dih cang. Cucaah cun Pathian nih a duhnak hi zeidah a si? Pathian nih zeidah focus a tuah? Pathian nih zeidah a zoh? Timi hi hmasa bik ah kan theih ahcun Pathian a rian hi fakpin kan ṭuan khawh lai timi kha chim ka duhmi si. I Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei cung i a nun lio ah khan nunnak ti ka si ka ding u a ti. Keimah ka dingmi cu zeitik hmanh ah ti a hal ti lo ee tiah Samaria nu sinah a chim bantukin nunnak ti a sining zong kha a langhter. Cun amah kha mitsur hang le changreu a sinak zong kha a langhter. Lamhlatpi va kawl mitsur hang le changreu kha a pekmi hna si lo. Kha a pekmi hna kha nifatin te an rak eimi changreu, an nunnak ca an hmanmi changreu le mitsur hang kha a lak i a pekmi hna si. Pathian hi har tukin kawl khawh dingah aa chia lo. Fawi tein hmuh khawh dingah, a fawi tein din khawhmi ei khawh dingah, kan hawikom ṭha bik i si khawh dingah Pathian hi a kan hngakmi Pathian a si. Cucaah cun misurang le changreu kan ei tik zong hi ti le rawl kan ei bantuk hin Pathian hi nifatin te kan ei khawhnak ding caah ka ding u ka ei u tiah kan timi si. Rawl kan ei bantuk, ti kan din bantuk, zeipaoh kan ei kan din bantuk hin Pathian hi kan thinlung chungah nifatin te luhter lengmang. Maw Pathian ka caan na ṭha tuk, maw Pathian zeitin dah na rian ka ṭuan khawh lai, maw Pathian na duhnak ka chim ko timi kha nifatin te amah khan i pehtlaihnak kha tuah lengmang mi kha Pathian he kan duhnak si. I Kan Kawlram ah hin mission rian hi kan ṭuan cio i tampi mission missionary zong kan thlah cio i i kan Kawlram i Pathian a duhnak a tlin khawhnak ding caah a rian kan ṭuan khawhnak ding caah kan chambau ngainak pakhat ka hmuhmi cu zei a si ti ahcun strategy an ti i Kawl nih mibiuha an ti i Laiholh in cun a ṭuan khi a ṭuan ning cang le a program tuktak lawng ah khan kan kan buai deuh rua te ka ruat. Hi mission ah hin a biapi bik mi hi a program rem le kha bantuk kan va ṭuan mi ah khan si lo. Kan thinlung put ah khan si. Kan thinlung put kha Pathian a thinlung put a si hmasa hau. Kan thinlung put nih khan Pathian a duhnak kha Pathian a kan fialmi kha theih hmasa hau. A foundation ah khan God's heart timi Pathian nih a thinlung kha a foundation ah khan a si ding si. I ka kha Pathian nih a thinlung kha kan chiah hmasa lo si ahcun atu nai ka chimmi vialte Pathian a sining vialte kha kan theih hmasa ṭung lo si ahcun kan mission rianṭuanmi kha a paruan deuh lawng te kha si. Cun a cheukhat nih Laiholh in cun a chim zong ka thiam lo i cross cultural communication e kan ti. Cun contextualization e kan ti. Kawlholh in cun yi khan me khan e kan ti. A phunphun in mission program kha kan cawng kan ti. Asinain kha bantuk zong kha a biapi lo cu si lo, a biapi cu si ve ko nain khanak i a biapi deuhmi cu a foundation kha si. Pathian nih a kan tinhpiakmi a ṭha te rak theih Pathian a sining le Pathian nih a kan rak timhtuah cia piakmi vialte kha theih dih. Kha ka rak theih hmasa lo cun a cunglei kan rak tuahmi vialte kha parvuan deuh lawng te khi a ṭuan. Burning heart timi thinlung in duhnak kan ngeih lo si ahcun mission rian hi ṭuan khawh a si lo. Ima cun kannih atu MMI kanmah mission rianṭuannak te kha tlawmpal te von chim ka duh i kannih hi anmah ca ca an rel khawh paohpaoh a si ahcun anmah Kawl bak hi ca a rel khomi paoh tinṭan kan tuah hna lai i anmah Kawl sinah kan thlah hna lai i anmah Kawl kha anmah Kawl bak nih chim hna seh timi kha kan thinlung si. Kan Laimi te hna ka Chin Karen Khrihfa si ciami te hna ka Kawl sinah va chiah kha si lo. Kha kha cu an piahtana an luhmuhzi piahtana zong a tam. Native mission oriented in kan tuah tikah ca a thiam sasai lomi catang catang a ngai sasai lomi zong nih ṭha te tinṭan kan pek hna i Pathian dawtnak thinlung kan van ngaihter hna i anmah nih an hawile an chimh hna si ahcun tampi an awm in an hawile kha an chuahpi hna i kanmah nih khan kan chimh chih hna i mah ca cun atu Kawl Kawl thlarau pawl a tam ngai atu hi a thongthong in tampi kan tlaih khawhnak hi mah ruangah cun si. I Pathian zaangfahnak in atu hi hmun 60 leng ah Khrihfabu zong an um cang i anmah Kawl lawng te hi ti kan thlah hna tikah asinain tinṭan pek lengmang can hau ve i khan i khan rian an ṭuan khawh deuh. I cucaah cun Pathian a thinlung put kha fakpin kan chim hna burning heart ngei lak i kan chim hna si ahcun khan i khan rian a ṭuan. I kha thinlung kha ngaih ṭung lo ahcun a cheukhat cu lahkhah ai duh men ah maw, rian ngei lo men ah maw, asilole a cheukhat pawl cu khi connection cunglei i a thlahtu pawl he an i pehtlaihnak a ṭhat ruangah pakhat ti khan rian an ṭuan tikah a ngah lo. Mi thlarau ngaingai kha a tlai kho lo. Piahtana an ton tikah an kir ṭhan. An chung ngaingai ah khan Khrih kha a nung kho lo. I Khrih dawtnak an chung i aa tel a si ahcun, Khrih dawtnak an chung i a luh si ahcun, anmah le anmah an i chimmi te khi Pathian nih thluachuah a pek. I keimah zong hi Kawl Kawlram ka phanh ka ten Kawl holh zong ka thiam lo, ṭha ṭhin ka thiam lo. Atu tiang Kawl holh ka rak chimmi zong hi caponak zong ah an hman lengmang. Ka ṭang a fah zong ah yin na re ka rak ti men i atu tiang zong ah hin caponak ah an hman lengmang. I Kawl zong ṭha ṭhin ka thiam lo nain ka thinlung in hi Kawlmi nih hin Pathian thei ve hna sehlaw anmah le anmah te i chimter hna u sehlaw ti kha ka rak duh tuk caah Kawl thlarau dawtnak hi ka ngei. Mah zan Kawl nih zeitluk an ka hlen ko zong ah hin Kawl na zumh tuk hna an ka ti zongah an thlarau pei ka dawt cu. Kawl na zumh tuk hna an ka ti zongah ka rak zumh ko hna. A ral tu cu a hnulei cun ka ralring deuh ve. I an thlarau kha kan dawt hmasa hna lo ahcun an sualnak an sualnak kha kan hmuh colh i a kawl thamtham cu e zeitin dah kawl cu na zumh hna ti bantuk pawl khi a ra lengmang i khakha kanmah nih thluachuahnak kan pek hna lo ahcun zeitin dah thluachuah can hmuh lai? Abraham sinah Pathian nih a chim bantukin nangmah thluachuah an petu cu thluachuah ka pek ve hna lai. Nangmah nih thluachuahnak na pekmi cu ka pek ve hna lai ti. Na min cu thluachuahnak peknak an hman lai ti. Kanmah nih pei thluachuahnak kan pek hna lawnglawng ah hi Kawlram i Pathian a thei lomi Kawl pawl siseh, a dang miphun pawl siseh, Pathian dawtnak an thei lai cu. Dawtnak i kan chim i dawtnak kan thinlung te kan ngeihmi Pathian nih thluachuahnak a pek. Kan thiamnak hi si lo. Holh kan thiam ruangah si lo. Phungchim kan thiam ruangah si lo. Phaisa tampi kan hman khawh ruangah si lo. Thlarau dawtnak thinlung te ngeimi khi Pathian nih thluachuahnak a pek. Mah ca cun thawngṭha theimi u le nau hna kan Kawlrampi ah hin thlarau tlaih awk an tam tuk cang. Atu ah Naypyidaw kiangkap hoi hna khi cu an khuapi vialte khi Kawl biaknak thawngṭha thei lomi lawngte an si. Khrihfa bu zong an um celngel lo. Kawlram i khuapi vialte hi Kawlram Kawlram laifang khan an i bu dih. Kan va kal tikah hin Karen Khrihfa dah tlawmpal te an um lo ti ahcun Karen Khrihfa pawl zong khi mission an tuah lem lo. Anmah um te khan an um i cacun rianṭuan ding hi a tam tuk. Rengkun kiangkap kan zoh ahhin cun rianṭuan vai ah missionary hi kan tam ngai ko rua ti kan ruat. Sihmanhsehlaw a chung ngaingai va luh tikah khin cun an tam tuk. Cucaah cun Kawlram ah hin Pathian rianṭuan ding hi a tam tuk i Kawl thlarau hi kan dawt hmasa hna lo a si ahcun Pathian nih mi thlarau a dawt bantukin a tlau komi anmah tlau te Pathian nawl ngaih duh lo i a va tlau komi Adam le Eve tiang zong kha Pathian nih a va kawl hna bantukin kan nawl an kan ngaih lo zongah kan dawt hna hau, kan ngaihthiam hna hau. Chungkhar pakhat hoi hna cu Phaya Ciong la khen aw biaknak rak rau law ti ka cah lengmang na hauke hauke in ka ti vei li vei nga si cang hi ya hauke hauke sia yi hauke la khe me sei chia ba an ti lengmang ya nan rat kun lo hauke nan ti peng phone ka ti na e a rian kan tuan lo cu ne ei ding kan ngei lo e kan i cu rian kan tuan peng e ya hauke ning ka ti kon Ah, hoke kan in ti lo cun na thin hung sual lai ti kan phang ee. Hi a cheukhat cu hoke ti hoi hna khi luhmuh zi ah khin an chim men mi si. Eh, caca an kan hlen ti ding zong khi si lo, an zia khi si. I khi bantuk kan theithiam hau. Ka chim duhnak cu khi bantuk lihchim te hna zong an duh an duh na lo zong khin lihchim ah khin an cang peng ko. Cun An ngeih lo tuk ruang zong khin mifir zong an cang ko. Sihmanhsehlaw an sining te khin kan dawt khawh hna lawngah khin thawngṭha kan chim khawh hna lai. An tlamtlin lonak kan hmuh a si ahcun thawngṭha kan chim khawh hna lai lo. I cacun Kawlram mission rianṭuan ding kan Pathian a sining, Pathian a thinlung put, Pathian nih a planning hi kan thinlung chung a um ve seh. I ka pa nih kan chungkhar le cun keimah sin i a planning vialte a kan chimh. A tuahsernak vialte ka hmuh i a bia in hi bantukin dawkaw kan dawt hna ti a van kan chimh hnu khan pei kan nunnak kan tampi a ka sersiam i khani kan pei atu tiang zong ah hin ka thawh a tlai deuh hmanh ah khin eh ka thawh tlai deuh ka ti nuam lo lung nuam lo na ka tuah cu rawl ka ei tik zongah khuika ka ei zongah buh tlawmpal te ka kal tak ding zong khi ka siarem ti lo. Zei ruangah dah si ahcun kha ka pa i a rak ka cawnpiakmi kha ka thinlung ah a riakmi si. Cacun Pathian i a nundan, Pathian i a kan dawt dan, Pathian i a cawnpiakmi a bia kha kan thinlung chungah a nun hmasa lawnglawng ah hin mission rian hi kan awng min lai, kan ṭuan kho lai. Hi mah ca cun khi ni biuha sawsawh in strategy sawsawh in i zuam hna hlah usih. Cun cross cultural communication sawsawh in an zinci hmuh sawsawh kha va lak i va ṭuan sawsawh zong an ngah lo, a ṭha ve ko. Asinain Pathian biatak kha hika chungah kan thinlung cu kan riahter a si ahcun kan tlamtlin lonak a tampi um zongah Pathian nih thluachuah a pek. Thawngṭha bia tampi a karh ko lai. Hi cun atu Pathian rianṭuannak ah hin Kawlram ah hin tam tuk hmun tuk hmun tam tuk ah an kan hngah. Kan ram nih hin Pathian a herh tuk. Kan caan hi caan khat atu na a hram thok i thla kan theih bantukin chikkhat te lawng si. Caan saupi kan nung lai lo. Kan nun chung te hin zeidah kan tuah khawh? Thlarau ta hi thlarau tlau ta hi ca voikhat tal thla na cam maw? Maw Pathian kan Kawlram nihin Pathian nangmah dawh na ka thei ve ko hna seh. Zungzal nunnak hmu ve ko hna seh tiah duhnak tal na ngei maw? Maw kawl thamtham cu hell va tla ko hna seh ti man kan ti lai. Pathian a thinlung put te hi kan thinlung put si hram ve seh timi kha a donghnak ah chim ka duhmi si. I mah he aa pehtlaimi hla pakhat te kan van ngai ta lai. Mah caan a donghnak ah thla ka cam ta te lai. I hi hla te hi MMI nih kan chuahmi hla si i Sama Tangku le a hawile hmang in khui zong kan chuah i YouTube zongah kan thlahmi hla a si. Misip rian ah kan van kal deuhdeuh. A herh dan kan hmuh deuhdeuh. Ṭuan a herh caan kha kan hmuh deuhdeuh. A caan le kan ngei ti lo. Cucaah cun Zumtu hna lakah a bawmtu hotal an um lo maw ti? Thiang Thlarau aw nih rian a kan fial. Khamhnak thawngṭha, Bawipa khamhnak thawngṭha. Tihal le rawl ṭam bang an ṭam e. Thlarau tlaupa kha tetal hruai lo cun vancung kan tlun tikah kan Pathian hmai kan hmu ngam hnga maw? Zumtu nu le pa nan thlacamnak le chawva nan pek thawngin Rakhine ram le Kawlrawn ah Khrihfabu tampi an dir cang ee. Jesuh Khrih cu Bawipa le Khamhtu ah cohlangmi an tam cang. Mitin ka hmu an le nak ram ah khamhnak thawngṭha Bawipa khamhnak thawngṭha. Tihal le rawl ṭam bang an ṭam ee. Thlarau tlaupa khat te tal hruai lo cun vancung kan tlun tikah kan Pathian hmai kan hmu ngam hnga maw? Cun atu zong ah hin hi Kawl lak i mission rian kan ṭuanmi ah hin anmah Kawl pawl tindan kan pek cuahmah hna i nan Khrihfabu chung hoi hna i Kawl mino deuh pawl, cathiam deuh pawl an um si ahcun kan sin zongah rak thlah ve hna u. Naypyidaw ah tindan kan pek. Hi kannih cu a degree e a lem hmate timi kha kan tuah lem lo. Sihmanhsehlaw a tuah an paw te kha cu kan cawm hna. Cun an umnak ka hmun te ah rian kan ṭuanter hna. Mission oriented in kan tuahmi a si. Minung tampi cu minung tampi kan au kho hna lo. Voikhat ah minung pakul, 25 hrawng lawng hi kan auh khawh hna. Cucun nan kiangkap ah nan Khrihfabu ah Kawl, zumtu pawl, mino pawl an um si ahcun cu pawl cu rak kan thahpiak hna u. Ka hin ka telephone number zong ka hin a um ko i ka telephone number te zong rak contact law tangriat an phanh si ahcun kannih cu training ṭha tein kan pek hna. A hlan ahcun ca a rel khomi paohpaoh tangli tang nga an si zongah kan rak kan rak hman hna. Asinain atu cu tangriat cung deuh si cang hna seh kan ti mino deuh tangriat cung deuh nan sinah an duh si ahcun rak kan pehtlai ve u. Bu thleidannak um lo. Zei Khrihfabu si zongah cun nanmah nih tintan nan pek ciami Asilole nan Khrihfabu in missionary thlah nan duh si ahcun rak kan pehtlai u law kanmah nih minung kan in kawlpiak hna lai. Kanmah nih tinṭan kan pek ciami hna pawl zong an um i mah hna chung khan hi cu a fel ngaingai hi cu okay, seihchiah a si cang. Hihi cu hman khawh a si cang timi kha kan in kawlpiak ve hna lai timi kha chim ka duhmi si. Thla ka cam ta lai.